วัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับยามเช้านะคะ เช้านี้เราได้มาเจอกันเป็นนัดหมายที่ดีมากนะคะ เช้านี้สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะคอร์สเลข888888เพื่อทักทายกันในยามเช้าวันนี้ทีค่ะเดี๋ยวขอใส่หูฟังสักครู่นะคะกดเลข888888เข้ามาเลยค่ะให้วันนี้นะคะเป็นเช้าที่ปลุกพลังงานของเรานะคะมาเจอกันตั้งแต่เช้านี้ได้รับ energy ได้รับพลังงานดีๆกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังง่วงเหงาหาวนอนอยู่เมื่อกี้ได้ฟังเพลงกันชิลๆแล้วนะคะตอนนี้ได้เวลาลุกขึ้นมาตื่นตัวแล้วนะคะทำตัวให้ตื่นเต้นเข้าไว้เพราะว่าวันนี้ค่ะทุกคนเราจะได้มาพบกับสุดยอดวิทยากรนะคะที่จะมาบอกเล่าสุดยอดข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะคะที่ทุกท่านได้เห็นอยู่บนหน้าจอนี้เองนะคะได้เห็นกันอยู่แล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพาทุกคนนะคะมาพบกับความสุดยอดนะคะของผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร LIFEPAK ในรูปแบบใหม่โฉมใหม่ฉายไลแบบสุดๆค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าอย่างที่ทุกท่านนะคะได้ฟังข้อมูลเกริ่นนำกันมาสักเล็กน้อยแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าการเทรนนิ่งจากพี่แบงค์นะคะที่เราได้รับฟังกันมานะคะในเมื่อช่วงวันก่อนนี้เนาะแต่ว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะได้มาฟังนะคะความสุดยอดกันแบบจัดเต็มเลยนะคะดูกันเลยว่าข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะซึ่งแน่นอนนะคะวิทยากรที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวให้เราฟังในวันนี้นะคะเป็นถึงผู้จัดการนะคะด้านการสื่อสารนะคะและการศึกษาฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ Pharmanex นั่นเองนะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าได้รับเกียรตินะคะเป็นเกียรติมากๆแต่ว่าสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการฟังเวอร์ชันภาษาไทยไม่ต้องเป็นห่วงค่ะทุกท่านนะคะสามารถเข้าไปที่ปุ่มลูกโลกนะคะบนหน้าจอของทุกท่านนะคะและเลือกเวอร์ชันภาษาไทยได้เลยนะคะเรามีวิทยากรแปลภาษารับเชิญนะคะพี่รันนะคะที่ให้เกียรติเรานะคะมาแปลภาษาไทยในงานนี้นั่นเองค่ะทุกท่านและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะทุกท่านนัดขออนุญาตนะคะเชิญวิทยากรของเรานะคะมาพูดกันเลยนะคะผู้จัดการด้านการสื่อสารนะคะและการศึกษาฝ่ายวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ Pharmanex นะคะ It's a true honor to introduce our special speaker today. Please join me in giving a very warm welcome to Rebecca Major. Thank you so much for having me today. Yes. You can share your screen now, Rebecca. Wonderful. I am so excited to talk to you today about LIFEPAK. So, just for those of you who are not familiar with LIFEPAK at all, LIFEPAK is our multi-supplement solution to really provide all of the vitamins, minerals, and phytonutrients that we need to survive. And not just survive, but also to thrive. So they're all the essential nutrients that our bodies use to function normally and to support overall vitality. That's really what LIFEPAK is all about. And we're going to talk all about it today. But before we jump into that, I want to start by just kind of talking about some of the trends behind multivitamins in general. So the question is, why would someone be interested in taking a multivitamin like LIFEPAK? And there are a few reasons. The most common one is because nutrition or nutrient deficiencies are actually really common. In the world as a whole, it is very common for people to not get enough of some of their nutrients through diet alone. The second main reason is because consumers really want to know that their supplements are working, and they want to know that what they're taking is not just good, but it's good, it's better than good, it's optimal. And that's really what LIFEPAK is trying to fill that need. So what do I mean when I say optimal? Optimal nutrition really comes down to not just getting the bare minimum, but getting the ideal amounts of these essential nutrients. So
we know that a lot of people globally don't get the recommended daily amounts of vitamins and minerals, but that is actually the bare minimum that we need to really survive. Those recommended daily amounts are actually what we need to prevent deficiency. But if we go a step further, we know that there are benefits to taking some of these essential vitamins and minerals at doses that are higher than that. And that's what we mean by optimal. So a great example of this is vitamin C. If you take the RDA of vitamin C, then you will prevent scurvy. But if you take a higher amount, you'll actually have additional benefits. It will help to support immune health and antioxidant support and things like that. And so there's additional benefit that we get from taking higher amounts of some of these essential nutrients. So consumers don't just want standard, they want advanced nutritional solutions that are really going to be tailored to support long-term health and wellness. Now, consumers often are not sure whether their supplements are working, but it's important to, multivitamins are popular because we feel that it's an easy thing we can do to improve our overall health. Now, we'll talk a little bit more about how we can tell that our supplements are working later on, but it is something that becomes very important because we want to make sure we're not just wasting our money, right? A lot of times consumers also place a lot of value on something being natural, and so that's very important. And consumers also want to know that the supplements they're taking are effective. Why bother taking something if it doesn't work, right? So we want to make sure our supplements are effective and easy and convenient to take too. Not only that, but it's important that we're meeting the needs of our consumers. And so these are trends that we kept in mind as we updated LIFEPAK because we knew these were things that were important to the people who might be interested in purchasing it. There are about 2 billion people in the world, estimated, that have some kind of micronutrient deficiency. So that means that they're not getting the bare minimum that we need of a vitamin or mineral, or maybe even more than one vitamin or mineral. So this is a really prevalent issue, and it's one that LIFEPAK is really tailored to address. It is formulated specifically to provide optimal amounts of these nutrients that many people are missing from their diet. Nutrients like vitamin D, vitamin E, vitamin C, and minerals as well, so like calcium and zinc. Now, consumers also want to do more than just fill nutrient gaps, right? That's the bare minimum, and that's very important. But what if we can do better, a step better? What if we can provide that optimal nutrition? And that means that not only are we providing optimal amounts of those nutrients, but that we're also providing nutrients in a way that people are able to absorb them better, and nutrients that they're not getting maybe in their diet. I mentioned this earlier, but it's also important that a supplement can really target and address your personalized needs, right? We are all different, and what I need might be a little bit different than what you need. But if we can make sure that we formulate a product that's really going to address most people's needs in a way that's effective and convenient and natural, then we're going to find people are a lot happier with their results.
there is a lot of potential in the multivitamin space for market growth. A lot of times we think, oh, a multivitamin is something that doesn't have that much potential because everyone's already taking one. But that's really not the case. There's a lot of growth estimated to occur in this space in the coming years, with as much as 5% annually. And so this is a great opportunity to not only engage with a really well-formulated product, but also to help grow your business as well. Okay, so that's enough about trends. Let's talk more specifically about LIFEPAK and some of the things that really set it apart. So I did mention this earlier, but micronutrient deficiencies are one of the most common forms of malnutrition globally. And so my team actually found this paper published in the Lancet Journal that shows what percent of the population is deficient in different micronutrients in different countries around the world. And so you can see here that, iodine and vitamin E are some of the most common micronutrient deficiencies, but it does vary a little bit depending on where you live, how much of the population has those deficiencies. So, Southeast Asia does pretty well on some of these, but you can see here vitamin C. I know it's kind of small, but vitamin C is one that we could really do better. Same with selenium and calcium and vitamin E in particular. So this is just an example of how we can customize LIFEPAK to really meet the needs of your region specifically by looking at this kind of data. To get even more granular and more specific, I actually found a study that looked at specifically Thailand intake of different vitamins and minerals. And I found that, again, micronutrient deficiencies are quite common. This was done in Thai urban workers, in 215 individuals. They gathered data about what they ate every day and calculated out their micronutrient intake from that. And you can see here that vitamin E and calcium and magnesium, selenium and zinc are all very prevalent. Most of the people were deficient in those nutrients. And so we know people are not getting enough of these nutrients from their diet, specifically in Thailand. And that is a little bit of a problem, right? Because they're nutrients that our bodies need to survive long term. And this leads me to a theory of aging called the triage theory of aging, which basically is this theory that our bodies will actually, if we don't have enough of a nutrient, our bodies will sacrifice our long-term health in order to keep us alive right now. So, for example, calcium is a great example of this. If we don't get enough calcium, our bodies use calcium to contract our muscles. And so if we can't contract our muscles now, that's going to be a big problem. But our bodies also use calcium for bone health. But if our bones don't have enough calcium today, it's not that big of a deal. And so we will sacrifice our long-term bone health for the ability to move today if we don't get enough calcium in our diet. So you might not notice that you're not getting enough calcium, but over 5, 10, 15 years, it starts to add up and it starts to become more of an issue. And so that's one reason why getting enough of these nutrients is so important for long-term health and wellness.
Now, we know we're not getting enough of the vitamins and minerals we need, but it is no surprise that we're also not getting enough of the other nutrients in our diet that are good for us. And I'm talking about fruits and vegetables. These are great sources of phytonutrients that our bodies can use to support our health and wellness. And ideally, we will be eating lots of fruits and vegetables every day, but the reality is we just don't, right? I include myself in this. We can all do a little bit better. When I look specifically at Thai intake of fruit, people ate on average about 1.5 portions each day, which is pretty good, but it's about 50% of what the recommendation is. So really we should be eating 3 to 5 portions. Same for vegetable intake. The average vegetable intake is 1.78 portions per day. And really we should be getting 4 to 6 portions. And so we're missing out on a lot of those essential and beneficial nutrients that we could get from fruits and vegetables. And so that's not great. And it's something that we can maybe help address with LIFEPAK. So that brings me to the first main benefit of LIFEPAK that really sets it apart. So I want you to think about your diet and think about how many servings of fruits and vegetables do you eat every day? Do you eat whole grains? And do you eat calcium-rich foods? So really, we all know that we should eat a healthy diet, but a lot of times we don't. And that gap between what an ideal diet would provide and what we're actually eating means that we have maybe some nutrition gaps. So that's the first thing LIFEPAK does, is it provides these essential vitamins, minerals, and phytonutrients that may be lacking in our diet for whatever reason. The second thing that LIFEPAK really stands out with LIFEPAK is that it is very comprehensive. So a lot of multivitamins will provide just a basic amount of vitamins and minerals, and that's it. That's not LIFEPAK. LIFEPAK is providing not only optimal amounts of those vitamins and minerals, but also antioxidants and plant-based nutrients like carotenoids and flavonoids and things like that to really provide a more broad spectrum, comprehensive multivitamin. The third thing that sets LIFEPAK apart is that it is really personalized nutrition. So we know that your habits, your lifestyle, your diet are all unique to you. And your supplements should really help address your specific needs. And so one of the goals of LIFEPAK is to provide that broad spectrum of essential nutrients so that no matter what your specific needs are, LIFEPAK will provide that solid foundation for your nutritional needs. So here are some of the benefits of LIFEPAK that we can specifically say in Thailand. So it's going to provide antioxidants and phytonutrients that help to protect your cells against oxidative stress. Now, this is important, right? Because we are exposed to oxidative stressors in our everyday lives. And there's some things we can do to protect ourselves and limit that exposure, but a lot of it is just coming from just living, right? We go outside, we're exposed to sunlight, we're exposed to air that's maybe not the highest quality. We have stress in our lives.
All of these things will contribute to oxidative stress in our bodies. But if we have a good antioxidant network, we can help protect against that oxidative stress. And LifePak provides that broad spectrum, comprehensive support for our antioxidant network. LifePak is also providing a broad spectrum or comprehensive blend of nutrients to support heart health and also bone health, because these are two areas where they have a big impact on our long-term health and wellness. And getting the right amounts of these vitamins and minerals and phytonutrients will really help in these two areas. So for bone health, we're providing calcium and vitamin K2 and magnesium and vitamin D, and these are all going to help your long-term bone health. LifePak also provides ingredients for healthy immune function, which is another really important benefit. It does that through the vitamin C and zinc and the carotenoids. But really, if we are able to provide that broad spectrum support, it helps our body function better as a whole so that we can stay healthy. Another benefit is it supports normal blood sugar metabolism. Again, this is something that short-term is not a big deal, but long-term can have some pretty significant benefits to our overall health. And lastly, of course, it's helping to supplement those nutrients that we might not be getting from our diet. The fourth main thing that sets LifePak apart is that it provides the best of science and the best of nature. So we know that natural ingredients are important to our consumers, but we also know that our products need to be science-based. And so we use scientifically studied nutrients at scientifically studied doses to help support overall health and well-being. And we look at the research, and when it matters, whether an ingredient comes from a natural source or not, we will use the source that is the best, has the most benefits, right? And so vitamin E, for example, if you have a natural form of vitamin E, it absorbs better, it's more effective in the body, it's more bioavailable. And so we use natural vitamin E. So there's certain nutrients where that matters a lot, and other nutrients where it doesn't matter as much. And so we go off of what research shows is best. I want to highlight two ingredients in particular in LifePak, and the first one is grapeseed extract. So grapeseed extract is a really cool ingredient that is, the source we're using is standardized to polyphenols, and it is at a dose that is going to provide antioxidant protection. Remember, I talked about how important supporting that antioxidant network is. And it also is going to support cardiovascular health, so your heart, and also healthy circulation. So how your blood flows throughout your body and returns to your heart, all of that. There's a lot of research on grapeseed extract showing these benefits. And I put just a few references here at the bottom, but there are a lot more studies than that. The second ingredient I want to highlight is called alpha-lipoic acid. And this is an antioxidant that has a lot of benefits throughout the body.
So again, it's supporting that antioxidant network, and it actually can augment specifically glutathione and CoQ10 and a lot of different pieces of that antioxidant network. So it's able to kind of play a bigger role in helping the whole network be more robust. It is able to cross the blood-brain barrier, which means that it can have brain health protection as well. So it's able to protect our nervous system. Not every nutrient can do that. So there are a few that I know of, but this is one of those. So that's pretty cool. And then it also helps to support our mitochondria. So our mitochondria are the things in our cells that are responsible for making energy. And so if we can keep our mitochondria healthy, then that's going to support healthy energy levels as well. Okay, the fifth thing that sets LifePak apart, and I teased this earlier, is that you can measure the difference with LifePak. And this is huge. This is such an important aspect of LifePak because people want to know if their supplements are working. And now you can with LifePak. So if you take LifePak, if you get scanned with the biophotonic scanner and then start taking LifePak, you can measure your skin carotenoid levels and you can see them increase each month and know that the nutrients in LifePak are being absorbed into your body and that they're being used and stored and having an impact on your skin carotenoid score. You can see that in this study here, we had people take LifePak for 12 weeks. And at the beginning, their score was a little under 19,000. But even after just 1 month of taking it as directed, their score went up to almost 26,000. And it kept going up each month after that. Eventually it will probably plateau, but we saw increases each month for the full 12 weeks. And so you can take LifePak, you can measure that difference in yourself, and you can know that this is doing something, that it's being absorbed, and that it's impacting your overall antioxidant status. The sixth thing that I want to highlight with LifePak is that it is based on proven science. So we've done many studies on LifePak over the years. These are just a few of those studies. We've looked at its effect on scanner score and skin carotenoid score. We've looked at its effect on LDL oxidation for heart health. We've looked at its effect on antioxidant status. And last year, we actually did a study showing that that you could measure improvements in vitamin C and selenium in the blood after taking LifePak, just to confirm that those nutrients are all being absorbed in the body. And so we're always looking for new ways to do research with LifePak, new benefits that it's providing, and things like that. I just want to wrap up by mentioning how to use LifePak to get the best results. A lot of people I know will just take it once a day, but if you take it twice a day, you will get better results. Your body is able to absorb it better. You're giving your body more of those nutrients and the ability to absorb them at breakfast and dinner is going to increase the benefits of the product. And also, if you take it with food, your body will also be able to absorb it a little bit better. And that's because some of the nutrients in LifePak are fat soluble. And so if you take them with a meal, the little bit of fat in that meal actually will help improve the bioavailability, and it will help the nutrients absorb better.
So take it twice a day, three tablets in the morning with breakfast, and 3 tablets in the evening with dinner, and that is how you'll get the best results with LIFEPAK. So with that, I will turn it back over to our lovely host. Thank you so much. Okay, thank you, Rebecca. โอเคค่ะทุกคนขอเลข88888888ให้หน่อยนะคะเพราะว่าข้อมูลของคุณ Rebecca วันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆนะคะ and thank you Rebecca we really appreciate you being here today and sharing such great information for us your talk was really good and we learned a lot today and it's very helpful for us thank you very muchโอเคค่ะและสำหรับช่วงท้ายในตอนนี้นะคะทุกคนนัดขออนุญาตแชร์อีกนิดเดียวนะคะสำหรับในวันนี้นะคะที่เรานะคะก็ได้รับความรู้มากมายไปเลยนะคะจากคุณรีเบคก้านะคะทั้งในส่วนของเทรนด์นะคะของสารอาหารว่าทำไมเราถึงต้องบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะในกลุ่มของมัลติวิตามินนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีอาหารในการบริโภคอย่างมากมายเนี่ยแต่จากสถิตินะคะตัวเลขเนี่ยมันก็ชี้ให้เห็นแล้วว่าเราก็ยังมีการขาดสารอาหารเล็กๆน้อยๆนะคะและการขาดสารอาหารที่เป็นส่วนเล็กส่วนน้อยนั่นเองนะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีผลต่อสุขภาพได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วมันจะดีแค่ไหนนะคะถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่สามารถดูแลนะคะทั้งในส่วนของสุขภาพและไม่ใช่เพียงแค่นั้นค่ะทุกคนเพราะว่าความสุดยอดที่มากไปยิ่งกว่านั้นนะคะคือผลิตภัณฑ์ LIFEPAK ของเรานะคะไม่ได้ดูแลแค่สุขภาพของเราได้อย่างเดียวแต่เรายังมีสุดยอดเครื่องมือนะคะที่สามารถวัดผลในส่วนของสุขภาพตรงนี้ได้จริงๆอีกด้วยนะคะอย่างที่ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าตอนนี้นะคะประเทศไทยของเรานะคะรวมถึงทุกประเทศในรีเจียนของเราเลยนะคะมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Scan the World อยู่นะคะซึ่งในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานะคะหลายๆท่านหลายๆทีมนะคะก็มีความกระตือรือร้นแอคทีฟกันแบบสุดๆเลยนะคะในการออกไปนะคะค้นหาผู้คนใหม่ๆนะคะสแกนผู้คนเพิ่มขึ้นนะคะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่สุดยอดมากๆค่ะทุกคนและนัทอยากจะตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสุดยอดผลิตภัณฑ์ตัว LIFEPAK นะคะที่เข้ามาใหม่หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็น G3 นะคะ White Span Collagen ใดๆก็ตามนะคะที่ช่วยมีผลในการเพิ่มค่าสแกนเนอร์ได้บวกกับความสุดยอดของเทคโนโลยีของเครื่อง S3 Scanner ของเรานะคะเป็นสุดยอดเครื่องมือนะคะในการเพิ่มยอด Subscription นะคะซึ่งทุกท่านที่ทำธุรกิจในที่นี้ฉันเชื่อว่ารู้อย่างแน่นอนนะคะว่าการเพิ่มยอด Subscription นั้นเป็นสุดยอดเครื่องมือนะคะที่จะช่วยให้ทุกท่านนะคะสามารถขยายองค์กรได้อย่างมั่นคงนะคะและทุกท่านนะคะอย่าลืมตรงนี้เด็ดขาดเลยค่ะว่าเครื่องสแกนเนอร์ของเรานะคะเป็นเทคโนโลยีนะคะที่พัฒนาจากองค์ความรู้นะคะที่เป็นสุดยอดองค์ความรู้ระดับเทคโนโลยีระดับโนเบลนะคะทุกคนซึ่งเป็นสุดยอดเครื่องมือที่เราเนี่ยเป็นเจ้าของเพียงหนึ่งเดียวในโลกนะคะและสิ่งนี้ทำให้เครื่องมือของเรานะคะโดดเด่นกว่าคู่แข่งเจ้าไหนๆในท้องตลาดของเรานะคะอย่าลืมจุดแข็งข้อนี้ของเราเป็นอันขาดและในช่วงโปรเจกต์ Scan the World นี้นะคะนัดก็อยากจะตอกย้ำในส่วนของกิจกรรมนะคะอยากให้ทุกคนนะคะออกไปนะคะ explore โลกใบนี้ค่ะออกไปค้นหาออกไปรีครูทนะคะออกไปสแกนให้ยิ่งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะทำให้โลกนี้นะคะได้รู้จักกับเทคโนโลยีของเครื่องสแกนเนอร์และทำให้โลกนี้นะคะได้รู้จักกับสุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยเพิ่มค่าแคโรทีนอยด์ให้กับผิวของเขานะคะเพื่อช่วยในส่วนของการเพิ่มพูนสุขภาพของเขาให้ดียิ่งขึ้นค่ะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่นอกเหนือจากการที่จะช่วยให้ทุกท่านนะคะได้มีสุดยอดเครื่องมือในการเพิ่มยอด Subscription นะคะในการรีครูทในการเพิ่มยอด Subscription ขยายองค์กรอย่างมั่นคงด้วยโปรเจกต์ Scan the World ตัวนี้แล้วสิ่งที่จะตามมาในอนาคตที่มันสุดยอดอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือในส่วนของ Prism IO ที่กำลังจะมาถึงแล้วในช่วงปลายปีที่จะถึงมานี้เองนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะยิ่งถ้าทุกคนนะคะออกตลาดมากเท่าไหร่นะคะทำให้ผู้คนบนโลกนี้นะคะได้รู้จักกับเครื่องสแกนเนอร์มากขึ้นเท่าไหร่นะคะในอนาคตค่ะทุกคนเวลาที่เครื่อง Prism มาถึงนะคะเราก็จะสามารถแนะนำในส่วนของเทคโนโลยีทุกคนก็จะยิ่งตื่นเต้นไปอีกเพราะว่าเครื่องสแกนเนอร์เนี่ย
พวกเราต้องเป็นคนถือไปเพื่อสแกนให้กับเขาแต่ Prism มันเป็นสุดยอดเทคโนโลยีที่ล้ำไปอีกขั้นหนึ่งนะคะที่จะสามารถเข้าถึงผู้คนได้นะคะและทำให้ทุกคนบนโลกนี้นะคะสามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเองได้นะคะและมีสุขภาพที่ดีได้ไปพร้อมกันนะคะสำหรับในส่วนของคำถามนะคะหากท่านใดนะคะที่มีคำถามหลังจากจบเซสชันนี้ไปนะคะไม่เป็นไรเลยนะคะสามารถสอบถามมาทางพี่แบงค์นะคะสอบถามมาทางนัดนะคะผ่านทาง call center ทาง AN ทางอัพไลน์ได้ทุกช่องทางเลยค่ะและต้องขอบคุณทุกท่านในวันนี้นะคะขอบคุณพี่รันมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรแปลภาษาให้กับเรานะคะและสำหรับสัมมนาในวันนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดที่มีคำถามอย่าลืมนะคะสามารถสอบถามมาได้ในทุกช่องทางเลยหวังว่าผลิตภัณฑ์ LIFEPAK โฉมใหม่นี้นะคะที่มีการปรับปรุงและพัฒนานะคะในส่วนทั้งแพคเกจจิ้งนะคะการเคลือบเม็ดยาต่างๆนะคะจะช่วยให้ทุกท่านนะคะยังคงรักษาสุขภาพที่ดีได้เหมือนเดิมนะคะกับสูตรใหม่ที่เราปรับให้ทันสมัยมากขึ้นและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่มากขึ้นนะคะและอย่าลืมทุกท่านนะคะใช้โปรเจกต์สแกนเดอะเวิลด์นะคะและเครื่องสแกนเนอร์ที่เป็นสุดยอดเทคโนโลยีระดับพันล้านของเรานี้นะคะในการออกไปค้นหาผู้คนนะคะเพิ่มยอด Subscription เพื่อที่จะขยายองค์กรทุกท่านให้อย่างมั่นคงนะคะและพบกันใหม่ในงานสัมมนาหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ